prawosławno-katedrala Bazylika Świętego Andreasa. Kościół, największy kościół we Grecji, powstał w latach 1908-1974. No, dość długo go budowali. Przy niemu mamy stary kościół ze XIX stulecia, no ale pierwszy kościół stał już tu chyba we IV stuleciu. Powstał na placu męczeńskiej śmierci świętego Andreasa, apostoła od Jezusa Chrystusa. Andreas umrzył na krzyżu we kształcie litery X. X w greckim alfabecie to Hi, to H u nas, czyli Chrystus. Andreas jest tu pochowany do IV wieku był. Nie skorzej wywieźli jego szczątki do Konstantynopola. Potem we czasach czwartej krzyżowej wyprawy krzyżowcy wywieźli go w okolice Neapolu, a Gowa dali do Bazyliki Świętego Pietra w Rzymie. Potem papież Paweł VI kazał zwrócić ta Gowa tutaj, no i po drugim Soborze Watykańskim tutaj to dali i tak je do dzisiaj. I też dali tutaj relikwie krzyża świętego Andreasa. Bez sanktuarium tutaj pątniki są no ale troszkę wiele personów nie było. Słuchajcie, ten kościół prawosławny, zaś ma stołki, tak jak my to w Albanii było, u nas nie ma stołków w kościołach prawosławnych. I nie wygląda jak od nas kościoły prawosławne. Jest odewrzony, te kościoły to długo są odewrzone, jakiś inszy wczoraj do 9 wieczór był odewrzony, u nas zawarte. No i nikt tu nie stoi na wchodzie, nie kontroluje, jak to jest obleczony, bardziej swobodne podejście. No i nie ma żadnego zakazu fotografowania. U nas we cerkwiach nie idzie fotografować. No, jak liturgią to rozumiem, no, ale poza liturgią nie wiem czemu takie podejście. Tu jest normalnie, tu jest inaczej.